saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Matukũ mbau ma mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2025, mũthenyanĩ wa Wakana, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vena maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmanyĩthya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa asu tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsyĩ ũmwe Mũsengo Kitui West kwenda haki wĩasya nũũvenwa kĩtheka nĩ kĩtonga kĩmwe. Minista wa itheka Masaku kwasya itheka sya silikalĩ sikatũmĩwa vate lũũsa wa ngavana. Aĩmi kwendeka maĩme syĩndũ ila syũmĩĩasya mbua nini makwate mosyao o na mbua yanyiva. Na maovisa ma KWS kũvetanga nzou kĩvaa Masaku ila syĩthĩĩtwe syĩthĩny'a ene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Mũsengo Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩwenda silikalĩ vamwe na atongoi malikĩlĩĩle kwa kĩla maweta ta kũvenwa kĩsio kya mũũnda woo wa ũtiĩwa wa kĩthimo kya mbee wa eka 2 nĩ kĩtonga kĩmwe mayasya nĩmathĩnanĩtye mũno kwĩsĩla koti maimantha aki ya kĩtheka kĩu. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene mũsyĩ ũũ nĩmaumbũla kana nĩmo makwete mavalũa ma kĩtheka kĩĩ na mayĩsĩ nĩkĩ meũvenwa mũũnda ũũ ũla mawĩkwatasya vanene nũndũ wa nĩma na kũkũlya atongoi na silikalĩ ilikĩlĩĩle kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata aki yoo ta syana sya mwene mũũnda ũsu. Onesmus. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Mũsengo ũla wĩ Kitui West nĩwaendee na kwĩkala na wia wa kũvenwa sehemu ya mũũnda ya ũtiĩwa wa myaka mingĩ, na ũla wĩthĩĩtwe maitwaĩĩsye maũndũ ma nĩma na kũtũa vo, vala makwenda atongoi na silikalĩ ĩlikĩlĩĩle kũmatetheesya maikavenwe sehemu ya mũũnda wa eka 2, ũla ũvenelwe mata nĩ kĩtonga kĩmwe kuma kĩsionĩ kĩu. Maineena na andĩki ma maũvoo, syana sya mwene mũũnda ũsu na ũla ũtevo nĩsyaweta kana isyaĩwe kĩthekanĩ kĩu, na nĩmo mena mavalũa ma kĩtheka kĩu, na mayĩsĩ nĩkĩ mũndũ ũngĩ ũkwenda kũlika katĩ woo na ndatũe kĩsionĩ kĩu, na ndathooeswe sehemu ĩĩ ya mũũnda nĩ asyai moo. Mũũnda nĩ wa Kavũũ wa Mbia kuma ĩla neanie, nasyaĩwe vaa, na neanĩa vaa vamwe na akũũa na inawa monthe me vaa. Na tũendee, mũsee wakwa eetwa, na andiĩa weethĩa ninyie ngũneena ũndũ wa mũũnda. Ĩndĩ mũũnda nũndũ wĩ wa tata, naw'o nĩtũkie na atũi ma vaa ala mesĩ mũũnda ũũ, na nĩmetĩkĩlĩte vyũ kana nga mũũnda wa tata, na nĩmavangie kũkolea wĩaanw'a. Tũineena na inyia wa syana ii, na ũla nĩwe mũka wa mwene mũũnda ũũ, nĩwaweta kana evenwa kĩtheka kĩĩ nĩkwĩthĩa nde na vinya wa kĩmũvuko, na kwĩthĩa avinyĩĩtwe nĩ ũkũũ kĩndũ ta vika kotinĩ kwĩtetea, vala aweta kĩtonga kĩu kyenda kwosa mũũnda ũũ kumana na kwĩthĩa kwa oyu atamba kwĩtetea. Nyie natwaiwe nĩ mũtumĩa wakwa wĩtawa Kavũa. Anooka, twekalile kwa inyia-ake o vandũ, kwa inyia-ake matukũ mavũthũ vandũ va mwaka 2. Na mwaka wa katatũ, ĩyo nathamie nooka kwaka kĩthekanĩ kĩĩ kyakwa. Na ngũthama vo yu, ndyeew'a mũndũ ũkũngũlya kĩtheka kĩĩ kyaĩ kyakwa, kĩtheka kĩyaĩ kyakwa. Yu ĩ, nĩkũlw'a kyaũ kĩthekanĩ? Ũkũngũlya we nũnengũlya kyaũ? Yu kĩtheka kyu kyakwa nakeka ata? Ndesa ũkĩkwata, ndesa ũkĩĩma, kava ngaũlũkya mũthanga ũu. Syana sya mwaitũ na ila nĩsyo syĩthĩĩtwe syĩtetea sehemu ĩĩ ya kĩtheka kya ĩthe woo nĩsyaweta kana ũmũnthĩ kwĩ na nzama ya kwaany'a kĩtheka kĩu, vala kĩtonga kĩu kĩvanĩwe kũkwata sehemu ĩmwe, namo meitiwa na ĩla ĩngĩ, vala surveyors ala mevikĩte kĩthekanĩ kĩu kũtwaĩĩsya ĩseso yu manengwa valũa wa koti wa kũũngamĩa ĩseso yĩu mũvaka mwei wa katatũ, vala ĩkoani ĩsu ĩkethĩa kwĩthukĩĩsw'a. Twenda through mĩvĩa ya silikalĩ, nũndũ mo tũikwenda twĩthwe na kĩtheka kitũ, na twĩsĩ kitũ, na twĩ na atumĩa vaa ngũsĩ mesĩ kitũ. Nĩtũkwenda ĩkoani ĩĩ ĩthĩe ĩtitonya nũsilwa na asee ala me vaa kĩsionĩ, aa twĩ namo, DC, through land surveyor, matũnge ĩkoani ũkesĩlwa na atumĩa ala masyaiwe na tata, ma ĩka ĩmwe na tata, na me o vaa, na me tayari ũnengane ũkũsĩ. Nyie ndanewe vaa, na vo vakwenda kwoswa, ĩvo nĩmaa, ve na mĩembe yakwa, mĩtimũ yakwa, malevũ makwa, ĩndĩ vandavelwa ve nesa mũno kuma navonewe tata. Na yu ngavenwa, vakoswa, na nĩ na andũ ngũvilili kwĩthĩa ĩnavinyĩĩka mũno. Kwĩanana na atũi ma mũsyĩ ũũ na ala maneenaa kĩsese kĩĩ, namo nĩmombola kana kĩtheka kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩ kya mũsyĩ ũsu, na mayĩsĩ nĩkĩ mũndũ ũngĩ ũtatwĩe kĩsionĩ kĩĩ ũkwenda kũlika kĩthekanĩ kĩu kya vinya, vala maweta kana kĩtheka kĩĩ kuma mwakanĩ wa 1960 kĩthĩĩtwe kĩ kya mũsyĩ ũsu, namo ta community nĩmekũũngama na mũsyĩ ũsu, maiweta kana mũsyĩ ũũ ũkĩta kwonewa. Kethĩa nĩvatonyeka, silikalĩ no yũke yatetheesya syana ii sya Kavũa, nũndũ nilikĩlĩĩlwe mũno ngalĩko ya kĩtheka kĩĩ syenda ũvenwa na nzĩa ĩngĩ. Syaĩlwe nĩ kũka ũtũtaany'a kĩkaume kĩndũ kĩthũku. Ewe vaa nĩona myaka 85. Na yu kyo noona no kĩlikĩlĩĩle silikalĩ nĩ kenda ĩmataany'e. Nĩ livoti ya Mlingwa wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyakũna mũũngũ ũtũmĩi wa itheka sya silikalĩ kwa nzĩa ta kwĩnza, kwenga, kusũsya mũthanga vamwe na nzĩa ingĩ kana land alteration, ũvathũkanu na mĩao. Aineenea ĩsesonĩ ya kwosany'a mawoni ma mwene nthĩ kũũya Kawaya Stadium, kaũntĩnĩ ya Masakũ, minista wa itheka Nathaniel Nganga easya kana itheka syonthe sya silikalĩ syĩ mokonĩ ma silikalĩ sya kaũntĩ, na vai ũndũ o na ũmwe waĩlĩte kũtuma itheka ii, kana vai mũndũ o na ũmwe waĩlĩte kũtũmĩa itheka ii vate kũnewa lũũsa nĩ ngavana. Lina. Oneenea ĩsesonĩ ya wosani wa maoni, minista ũũ wa mũvea wa mĩũnda kaũntĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩumisye mwolooto kana mĩũnda ya serikali ĩĩ ta ĩtaĩle ũtũmĩka nĩ ene. Kĩĩ ũkũlya mwamũlo ũũ kũatĩĩwa. Nokĩte ethĩa mũũnda wa silikalĩ w'onthe watw'ĩkie wa Dick, Tom and Harry. Yaani, o ũla waamũka tene na maũsũũ make me ngingo, avotete mũũndanĩ wa serikali. Na nĩnĩneenete kũndũ, na nganeenea kũndũ kwingĩ maletiũnĩ na TV-nĩ, na ũsu nĩw'o wasya wa gavana wa kana vaikatate ũmwe ũthũvũtu kũthaũka na public land in this county of Machakos. Shamba ya serikali ipewe heshima yake, iwe ni shamba ya shule, iwe ni shamba ya soko, iwe ni shamba ya imetengewa cattle dip, hiyo ni shamba ya serikali. Na the new constitution that we passed in 2010 imepeana mwelekeo thabiti vile shughuli ya shamba inafaa kuendeshwa. Nũkũweta wetha ve ene nthĩ makwenda ũtũmĩa mĩũnda ĩĩ ya serikali, maatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩle kwĩsĩla ovisinĩ wa ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Masakũ, kwongela ala meũtũla mwĩao ũũ ta mekwosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Shamba mbingĩ syaregistiwe under the County Council of Masakũ, ĩla yainheriteiwe nĩ County Government of Machakos. Now when that happened, now all that land is under the jurisdiction of the County Government of Machakos. Vatingwa mũndũ o na ũmwe ũtonya kũlika mũũndanĩ wa County Government of Machakos ate na lũũsa wa gavana wa kaũntĩ ya Masakũ, na ũsu nĩ gavana Wavinya Ndeti. So, anybody ũkwĩka kĩndũ kyu ameneeka kĩnyume na ya sheria, na mwĩao nũnenganĩte mandate ya nakwĩthĩwa ũlikĩte mũũndanĩ wa serikali ngũkwate, na ndiũtwaa kotinĩ na tũyũsikatĩa. Mũnyanyae wa Kĩnandũ nake ũkwata mbau ũneeni wake, yĩngĩ ya kwongela kana wosania wa koti yu ta ũkwĩthĩwa ũtwaĩswe kwa nzĩa sya mĩkũmũkanĩlye kana digitized revenue streams, o ta ũndũ ũkũelesya. Approvals. Hakuna kukuja kutafuta broker ama kwenda kwa ofisi utafute officials of Ministry of Land. Hapana. Tumetengeneza kitu inaitwa HADAMS. Hiyo ni app. Citizen engagement. Hapo unaingia kwa system. Mũũnda ũtee ũyũ, kũlingana na record ila nĩ nasyo ovisinĩ, ũyũ nĩ mũũnda wa andũ ma Masii, lakini trustee wa mũũnda ũyũ nĩ County Government of Machakos. Na mũũnda ũyũ vaa tĩ Masii Stadium is registered under the County Government of Machakos. Ti sawa sawa? We want to be very clear on this. Now, we have no issue with the improvement that was done here by the Member of Parliament. We have no problem. That is a good investment for the people of Masii, and it is welcome. Nĩkyo kĩtumi ithyĩ ta county government tũta oppose kana tũkoka kũanga neki. Weeks ago, tulikuwa tunakamilisha kuweka digitization of all the revenue streams. And tumefanya hivi. One, structured revenues. Structures ni zile tuko na registers, single business permit, liquor license, maneno ya land rates, hizo nimesema zote zimekaa kwa system. Tunafanya bulk invoicing. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Aĩmi ma isio ila mbũmũ na ikũsĩĩa mbua nini ta Ũkamba nĩmathuthw'a makumbatĩlye nzĩa sya matukũ aa sya ũĩmi ila ikwĩtwa climate smart agriculture nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ngetha o na ĩla mbua yaua nini. Ũu waneenwa nĩ ovisa wa ũĩmi sub-kauntinĩ ya Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni, Samson Mwenga, kavindanĩ kala e mũamba na ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Fadhili Trust yatwaĩĩsya maũvundĩsyo ma maũndũ ma nĩma kwa aĩmi kĩsionĩ kya Mĩkũyũnĩ, Kibwezi, vala aĩmi aa mathuthw'a kũkumbatĩlya nĩma ya ndengũ, nthooko, manga, wĩmbĩ, mũvya, mwee na malĩu angĩ ala momĩĩsyaa sua, vala amwe ma aĩmi ala maminĩte kũkumbatĩlya nĩma ĩĩ manengane ũkũsĩ woo. Ken. Samson Mwenga nĩ ovisaa wa nĩma kuma kauntinĩ ya Makueni kĩsionĩ kya Kibwezi, vaathuthya aĩmi maĩme nĩma maatĩĩe maũtao ma ataalamu ma nĩma nĩ kenda matetheke mĩũndanĩ yoo. Wanafundishwa njia ambazo wanaweza kulima kilimo ambacho ni endelevu, kilimo ambacho kitawasaidia kukuza mimea, wapate mazao mazuri, mazao ya kukaa kwa muda mrefu, na tukijua kwamba hii area yetu ni katika zile eneo ambazo zinapata mvua kidogo. Kavindanĩ kau, Eunice Mũnyiva, ũla nĩ ovisaa wa maũndũ ma nĩma mũveanĩ wa kĩmbĩnĩ wa Fadhili Trust, eweta kana nĩvethĩĩtwe na ũvĩndũku mũnene wa ũĩmi kĩsionĩ kya Kibwezi kuma mambĩĩsya kũsomethya aĩmi. Vaa imataa mavande mĩmea na kũtwaĩĩsya ũĩmi ũla ũkwonany'a na kũndũ kũla kũmũ na kũla kuaa mbua nini ta isionĩ ii sya Kibwezi. Wakulima sana sana, unajua ile kitu inaitwa mindset change huwa ni process. Kwa hivyo wakati unawaelimisha na unawapeleka peer to peer learning kwa mmoja wao, unapata ule ungumu unaendelea kupungua, kwa sababu wakiona wanaenda pia kufanya kwao mashambani. Amwe ma aĩmi kuma Kibwezi nĩmakũsĩĩa kana nĩmonete vaita wa ũĩmi woo kuma mambĩĩsya kũatĩĩa maũtao ala methĩĩtwe mainengwa nĩ ataalamu ma nĩma kuma mũveanĩ ũũ wa Fadhili Trust. Kwa upande wangu mimi kama mkulima, nimeona faida nyingi sana kwa ile mashimo nilishimba na nikapanda ile chakula inastahimili jua, nikapanda mwele, nikapanda mtama, nikapanda pia hata muhogo iko kwa shamba ile inaweza kustahimili jua ya pande hii. Sisi tuko na shida ya kutoelewa mambo ya climate change. Na Fadhili Trust kama inaweza fika Kitui, ifike Machakos, nusu kule kuna jua, Makueni, wafundishe mahali hawajafika, watu wajue mambo ya climate change na vile wanaweza kupanda. Mũtongoi TV kuma Mĩkũyũnĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, kumya ũkayo wa ene nthĩ kũawa nĩ nzou isionĩ sya Kĩvaa, maovisa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kuma Masakũ, Mwea na Embu nĩmatwaisye ĩseso ya kũkuthũa na kũkwata nzou ila syĩthĩĩtwe syĩvithĩte kĩthekanĩ kya KenGen na syĩthĩĩtwe syĩthĩny'a ene nthĩ isionĩ sya Kĩvaa. Ene nthĩ ma Kĩvaa nĩmaweta nyamũ ii ta syĩthĩĩtwe ne mũisyo kwoo na kũtuma mekala na wia mwingĩ vala menda nyamũ ila ikilĩte kuma kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kya Mwea isyĩmanwe nasyo syonthe. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Nĩ ĩseso yĩla yatongoew'a nĩ David Leitanamani, ovisaa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kuma Masakũ, e mũamba na maovisaa angĩ kuma Mwea na Embu, na vala kwa ĩlungu ya mũthenya mũima meetha maikuthũa na kũkwata nzou itatũ ila syĩthĩĩtwe syĩvithĩte kĩthekanĩ kya KenGen, na syĩthĩĩtwe iimathĩny'a na kũmanyamaasya ene nthĩ isionĩ sya Kĩvaa. O na tũteũtũnga mũvea, nzou nitũsumbũĩte mũno, nũndũ ĩĩ nĩyo ya mbee kũi. Na nĩvo iĩ mbingĩ syĩ vaa, vaa ve nzou vakuvĩ itano na kauma ia syĩ syana. Na twĩkũlya vatonyekana ila ingĩ syonthe ikuwe, nũndũ syĩthĩĩtwe iitũsumbũa. Syana tũiona ũndũ ii sukulu, o naitũ kũtembea o na andũ aima kwĩ thĩna. Andũ ala mate aĩve maĩvwe syĩndũ syoo ila iĩtwe nĩ nzou. Nũndũ twĩsĩ andũ ĩmanaĩwe ĩ nzou, malĩu ti maĩve, na fomu ĩsyosiwe, o na tũiona ũndũ siendee ovisinĩ. Nĩ nzou ila syĩthĩĩtwe iyuma kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ ithi kya Mwea Game Reserve, kauntinĩ mũtũi ya Embu. Nyamũ ila syamina na ũkwatwa syĩtha iithamĩĩw'a kĩthekanĩ kya Tsavo West. Ekali ma vaa Kĩvaa meweta nyamũ ithi ta syĩthĩĩtwe ne mũisyo kwoo, na mũno mũno syana sya masukulu, na kũtuma mekala na wia mwingĩ. Ĩtina wa mwene nthĩ ũmwe kwĩtha anavikĩie na kũawa nĩ nzou ũtũinĩ wa Twamĩao syumwanĩ ilĩ nthelu, kũu mayenda nyamũ ithi isyĩmanwe nasyo syonthe na kũvetangwa andũnĩ. Nzou isu nĩithĩĩtwe itũthĩnĩtye matukũ maingĩ, o na nĩ kũsembany'a syana sitũ syendete sukulu. Yu ta kũamũkĩa kĩoko kyeyo, nzou isu nĩnasembisye syana vaa vetawa Kĩnara. Na weethĩa nũndũ Ngai nĩ mũseo, syana isu inevikĩa kũkwatwa nĩ nzou isu. Yeova mũtangĩĩi nũngamie nasyo, na ndinavikĩe kũimina. Na twenda kwasya ũũ, ithyĩ ta ene nthĩ ma Kĩvaa nĩtũnoetw'e nĩ nzou ii. Na nzou ii nĩsiĩte mĩmea ya andũ maitũ. Na kĩla tũkũlya, tũkũlya CS waitũ, Rebecca Miano, e vamwe na silikalĩ yaitũ ya national government, Mheshimiwa waitũ Joshua Mwalyo, mũkwatane na mũitũvetea nzou ii vaa, nũndũ o mĩtũkĩ nĩtũthikie mũndũ ũmwe waitũ ũla ũminie kũawa nĩ nzou ii, na syalea kũvetangwa vaa, twĩkwatya kana nĩsiendeea na ũtũthokoany'a. Ninyie ũmwe syana syakwa isumbũawa nĩ nzou, na nĩndũngie mũvea nĩkwĩthĩwa Mheshimiwa nĩwonie ĩvuso yĩu, aneena na andũ ma KWS, mavikĩa kũtũvetangĩa o ĩla makuie. Kĩla kĩvo ndonya ũkũlya, nũndũ nzou ti ĩmwe na ti ilĩ, nĩkũlya KWS mamanye ũndũ maĩle kwĩka, nũndũ ve nzou ila syĩ na thĩna syũlikwa na nginya mĩsyĩ kwitũ ũtukũ. Na ĩla twĩ kĩsionĩ, ũyĩthĩa ĩla tũenda wĩanĩ nĩtũũvatwa kũthi nĩ nzou. O ĩngĩ, ene nthĩ aya nĩmakwata mbau na kũkathĩĩa wendekethyo wa mũmbunge wa vaa Masinga Mbithi Mwalyo, vala nthĩnĩ wa ũneeni wake wikendi nthelu, kavindanĩ kala ũnavikĩte mathikonĩ ma mũtũtia ũyũ wa kũawa nĩ nzou, ũnavikĩie na kwathana kũnengana kĩtheka kya kwaka maovisi ma KWS vaa Masinga, kĩeleelonĩ kya kũthĩnĩkĩa nyamũ ithi na mĩtũkĩ. Nasya nĩ mũvea mũno nũndũ wa mheshimiwa witũ, nũndũ wa kwĩyumya na kũnengana kĩtheka vaa Masinga. Aya, nĩ kana oke katika KWS moke makambu vau, mathoe maovisi moo vau. Wĩthĩe saa ila ona council waũmwa nĩ nzoka, kana nĩ womĩa, womiw'e nyamũ ya kĩthekanĩ, wĩripoti vau immediately. Kũte vandũ va kũendaa Masakũ kana kũthi Embu. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoo asu ma Ben Mũsaũ nĩmotũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkũka ĩngĩ. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Nĩtwasyokethya atandĩthya sokonĩ wa Tala Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmeekaĩla silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu ĩmakanĩsye mataa kana mulika mwizi ala methĩĩtwe mavoete kwa kĩlungu kya myei kauta. Maineena na andĩki ma maũvoo, nĩmaweta kana syĩko sya ũvungũlu wa mũuo syendee na kwĩkinya mũno masaa ma ũtukũ, vala nzangili syambĩĩe kũtũmĩa ĩvuso yĩu kũyĩa andũ na kũmavena ene nthĩ malĩ yoo. Boniface. Ene nthĩ aya maelesya kana soko wa Tala wĩna mataa maingĩ methĩĩtwe mateũthũkũma, na ethĩwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũmalilikana nthĩnĩ wa mbanjeti yoo ya mwaka ũũ, wĩthĩwa wĩ ũnĩko mũnene kwoo. Nose mwanyanĩ ũũ kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ nenda kũtũngĩa kaũntĩ ya Masakũ mũvea nũndũ wa mataa ala yaminie kwĩkĩa, na ndisyoka ĩngĩ nĩmĩkũlye o mataanĩ asu meekĩiwe. Ve amwe methĩĩte mate kwakana ta ma ngalĩko ya Kinyui Road, na angĩ ma vaa sokonĩ. Na waisye ta yu tũkwĩkana wĩsaĩthĩa kwĩna insecurity. Wĩsaĩthĩa andũ ala meũvalũanga ũtukũ ta andũ ma mota, wĩsaĩthĩa meona security, nũndũ andũ ala meũkokua. Andũ asu tũyũmekua, na veũkokua mũndũ ũtamwene kĩla ũkuĩte kyaũ. Kwoou County Government of Machakos, nĩkĩtomo request o kwa ndaĩa. Mũiko budget yenyu, mũsaĩthĩe mwanengwa mataa priority for security ya akazi ma Tala. Kĩvindu kingĩ kĩla kĩumĩla masaanĩ ma wĩoo maweta nakyo thutha ya maviasala moo kwanangĩka, na ũvenani mwingĩ ũkũsĩwa masaanĩ ma wĩoo, na atandĩthya kũendeea na ũkũsĩĩa wasyo. Taa meekĩiwe kũũ, nĩmeekĩiwe makana kwa ilungu ĩnini, lakini wĩ mavoie. Vai kĩndũ kĩendee, na ing'ei nĩw'o singĩvie kũũ. Iveti syĩkilyĩ ivĩtĩte kũũ mawĩoo na ikoyĩwa masimũ ikavulĩlw'a. Na vaa kũthee ũu na silanga yĩla yaĩ vu o nayo nĩyavoie. Soko nthĩnĩ o namo mavoete onthe. Yu twĩkũlya silikalĩ ĩla nene, mũke mũtũsyaĩĩsye mataa maitũ. tĩmanye twĩka ata, kana mũmanye ũndũ mũũtũtethya. Ũndũ vaa ing'ei nĩsingĩvie vyũ, tĩsĩ twĩka ata. Mwokai mũtũtethye kwa ndaĩa. Ve na mataa asu mate kwakana. Tala wesa ĩthĩa biashara ndĩendee nesa economically, nũsa ĩthĩa andũ ala meũthũkũma kwa mesya kavindu mevunga wĩa tene. Nũndũ nũkũkĩa vu ũkũthũkũmĩa ndesĩ customer ũla ũkũka ũkailye ata. Kathĩ yu mwene ta thĩ vaa, ĩ, ing'ei syĩ me vaa, ve thĩngĩ thĩ vaa, junction-inĩ ũlika Kĩthũi, yakana, ĩna myei 3 yu ĩtakana, yu eka yĩ na myei 4, ĩna myei 4, yũkĩte 5. Ve thĩngĩ thĩ vaa, ing'ei syĩ me vaa, ĩ, yakana, ĩ, maitwakanĩsye taa. Ou wĩ w'oka. O ĩngĩ maongela isio imwe sya soko ũyũ wa Tala iisilĩka masaanĩ ma wĩoo, kwĩthĩwa syĩ na ũvungũlu mwingĩ wa mũuo, o na ala mate na maviasala moo na mwĩkalo moo makwĩthĩwa me mũisyo. Syĩko sya ũng'ei o na nĩsyĩsingĩvĩte mũno sokonĩ ya Tala nũndũ ta ve street imwe yu ũtesĩla kũla light isu itekwakana. Nũndũ nũkũnwa ngeta, no ivenwa simũ, no ivenwa syĩndũ ingĩ syaku sya maana, o pengine ndũũmĩw'a nũndũ wa ũkosekani wa kyeni. Kwoou nĩkyo tũkũlya kwa ndaĩa mataa asu tũnengei priority mũyĩka budget yenyu. Yu kĩla ndonya ũweta nthĩnĩ ya silikalĩ ya kaũnti nĩ ĩsisye mathĩna, o na eka mathĩna ma taa, soko yĩ mathĩna maingĩ. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ateti vamwe na atongoi anyuve nĩmakũlw'a matw'ĩke makundi ma ngwatanĩo sya amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ ta nzĩa ya kwĩkĩa vinya na kũĩkĩĩthya mwĩana wa kĩsomo kya ĩũlũ, kĩla nĩkyo ngasi ya ĩũlũ ya kĩsomo vaa Kenya. Atongoi kĩvathũkany'o maineena kavindanĩ kala makũsĩa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ Ũkamba ya Kamba University and College Central Association na ĩkundi ya asomi kuma Ũkambanĩ ya Ũkambanĩ Network vamwe nĩmaweta kĩsomo nĩkyo ũthwii wa Ũkamba na ve na vata mũnene amanyĩw'a ma university kũkwata kw'oko savalĩnĩ, kana kũkwata kw'oko savalĩnĩ ĩĩ yoo ya mũthya ya kĩsomo ta nzĩa ya kũĩkĩĩthya kana ũnĩ woo kĩwanzanĩ kya ũthũkũmi nĩ mũsũvĩĩku. Benjamin. Nĩ kyathĩnĩ kĩĩ kya kũkũsĩĩa ngwatanĩo ya amanyĩw'a kwĩsĩla mwavuli woo wa KUCA na ikundi ya asomi kuma Ũkamba ya UNV, vala atongoi matũngĩlĩĩla vata wa kũkwatana vamwe na kĩeleelo kya kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a ma universities, vala kĩsomo kyakathĩwa tayo thaavu yoka ĩkwatĩkana nthĩ ya Ũkamba na ĩtaĩle kũlekelw'a oou kwanangĩka kana kwonza. Na ĩtũthuthya asomi na ndongoi sya Ũkamba makwatane naitũ vamwe tĩtonye kũsupport kĩsomo, nũndũ kĩsomo nĩkyo kĩkokĩlya kĩsio kitũ kya Ũkamba tĩtonye kwĩtha tĩtonya kwĩw'ĩka nthĩ yitũ ya Kenya, na tĩtonye kwĩtha tĩtonya kwoneka ta andũ matonya ĩntha matonya ũlika kũndũ makaumĩla makeneenea. Kwa ngalĩko yoo, Ũkambanĩ Network vamwe yaweta kwaĩlw'a kwa kĩsomo kya amanyĩw'a aa nĩkĩenda kũkwatwa na kw'oko kũlũmu kwĩsĩla maũtao ĩũlũ wa mĩkalĩle, mĩtuo, vamwe na ũthũkũmi sektanĩ kĩvathũkany'o sya koosi syoo. UNV yĩ na kĩeleelo kya mũvango wa kũmakomany'a amanyĩw'a na ataalamu vamwe na maovisaa kuma sektanĩ kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kũmamanthĩa ũnĩ mwaĩlu ĩũlũ wa ũthũkũmi woo ĩla mamina universities. Na kĩla tũũthuthya o na generation ĩno nini nĩ networking. Network nĩyo wealth ya mũndũ, na andũ ala wamina ũmanyana namo nĩmo matonya kũũtethya, nũndũ wĩnthaa wa widen base yaku, ũkethĩa ndwĩ weka na wĩ na andũ aingĩ ũtonya kwĩkwatĩla. Amanyĩw'a aa ma universities nĩmangathĩĩa mũvango ũũ wa maũtao, vala mathana kũtambũka masukulunĩ maingĩ kũtaa amanyĩw'a ĩũlũ wa vaita wa vitii kĩsomonĩ na mĩkalĩle mĩseo. Twende na kũ get back to the society by doing mentorships to our young siblings who are in the secondary schools and also in primary schools. By that, no twĩthaa na environmental conservation programs ya, we do tree planting, we do these mentorships across Eastern Kenya, that is, Kitui, Makueni na Masako, whereby that is where our interests are. We are also in the platform whereby we need to network so that we can maneuver well in the job market. Na ũtee na ngwatanĩo ya kĩ-kĩsomo, makundi aa melĩ nĩmavanĩĩe kũkwatĩanĩa mĩvangonĩ kauta ya kwĩyaka kĩ-ũkwati kwĩsĩla savalĩ ya vamwe nthĩnĩ wa SACCOs, kũtw'ĩĩka makili ma amanyĩw'a ala me na mĩvango ya kwĩkony'a na viasala na mĩvango ĩngĩ ĩla mamina sukulu. Intention yitũ nĩ kwĩthĩwa tĩse ĩthĩwa nĩ ithyĩ Akamba ala tĩse ĩntha tambĩĩe vengi ya mbee Ũkamba. Nĩtĩũtheea ku mĩsyĩnĩ, tĩkavingũe branches, nĩ kana tũtonye kwaka ithyĩ Akamba. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmakũlya ikundi ya kũkunĩkĩla maũndũ ma insurance ya Insurance Regulatory Authority ĩkatĩĩe kwĩka ũkunĩkĩli wa nĩkĩ ikundi yĩmwe ya nthĩ syonthe ya insurance ĩnaemie kũĩva kambuni ũmwe mũnini, kambuni wa survey company, ũla ũnaĩ ũyambĩĩa wĩa maũndũnĩ ma maũtũĩka ma matukũ aa nĩwakwatie mwaki na mĩio yoo ya ũthũkũmi yavya vala kambuni ũũ waandĩkie ikundi yoo ya insurance na yaema kũmaĩva, o na kũtw'ĩka kambuni ĩĩ nĩyaĩvĩte General Insurance, ĩla yĩvaa kambuni syakwata mawasyo kĩvathũkany'o wĩvo wasyo wa mwaki. Angelina. Michael Mugak, na ũla nĩ mũtetei wa haki sya mwene nthĩ, nĩwaweta kana nĩmakwatie maũnung'unĩsyo kuma kwĩ kambuni ũũ, na ũla ĩtina wa kũkomana na mbanga ya mwaki, kambuni ũũ wa insurance waleile kũmatũngĩĩa ngalama o na ĩtina woo kwĩthĩwa maumĩtye ilovia. And incidentally, unfortunately, there was a fire outbreak at their offices, which were based at the Mombasa Trade Center, sometimes back in August. And according to information, according to our own investigations, they were fully paid up in terms of premium by the time the fire incident occurred. Therefore, according to insurance laws and policies, they were due to be paid for the losses they incurred by the insurance company. But unfortunately, their claim has not been met up to today. Nĩwaweta kana kambuni ũũ waĩlĩte ĩva kĩmanza kya silingi milioni 18 kũtũngĩĩa ngalama ĩĩ, vala waweta kana ethĩwa maivikĩĩa kũĩva ngalama ĩĩ nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩĩsya maandamano me mũamba na kambuni ũũ wavĩwe. Ĩngĩ nĩwaweta kana livoti nĩyavikiswe mũvĩanĩ wa kũlũnga maũndũ ma insurance na wavikĩĩa kumya mwamũlo kambuni ũũ kũkalaata kũĩva kĩmanza kĩu kya silingi milioni 18, ĩndĩ o na kũvikĩĩa oyu siyavikĩĩa kũĩvwa. We are telling them and we are giving them 7 days to pay up the claim by Survey Company Limited. Because we have done our own investigations, as human rights, as people who fight for the rights of the vulnerable, we have our own experts who has given us reports on that matter. And the reports indicate that AIG must pay, should pay. Therefore, we are giving them 7 days. They pay up first, we'll go and do the mother of all demonstrations at their offices in Mombasa. The mother of all demonstrations. O na wĩ o vo, amwe ma ene nthĩ nĩmalalamĩkĩa kana mũvĩa ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũimakenga ene nthĩ kwa kũlea kũatĩĩa mĩao ĩla yĩvo ya kũtũngĩwa ngalama kavindanĩ kala ene nthĩ makomana na mbanga sya wasyo. Wakiwa na wakili, yule wakili atafatwa, wewe ambaye umeathirika hutolipwa chochote katika hii shughuli ya kuwa umevunjika, watu wako wote hawakutegemea wewe, sasa hauna mwangaza wowote ndani ya nyumba. Kwa hivyo naomba mtu yoyote atakayepata ajali hii ya kuvunjika akiwa amekimbilia insurance, aangaliwe na malipo yake yalipwe vile inavyotakikana. Sio ati ikiwa huna nguvu, huwezi pawa mpaka uwe una ukubwa fulani katika hii nchi ndio waweza kusimamia uwe wapata pesa yako kwa haraka. Basi. We are demanding the government of Kenya through the ARA, through the Ministry of Finance, to move and ensure such money that members of the public have contributed to those insurance, lazima wapewe through the Ministry of Treasury, kwa sababu wananchi wengi wakivunjika mguu, vile mama amesema, wengine wakichomewa nyumba zao, hawapati fidia. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. MCA wa wadi ya Ngumo Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni Meshack Muthiani Mwangangi nĩwaweta kana katĩ wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe wĩna ũtũĩka wa kwĩana kũtw'ĩka mũsumbĩ vala wenda atongoi ala angĩ mamũkwate kw'oko. Aineenea vaa Mũtongoi TV, Mwangangi ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, aimũweta ta wakengie ene nthĩ na kwathana maũndũ maingĩ ũtaaĩsa kwĩka, ayasya kana Kalonzo nĩwe ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Akenya. Yu Kalonzo Musyoka nĩwatw'ĩkaa mũsumbĩ. 2027. Nũndũ nditũtembete nĩ nake kĩla vandũ vonthe. Tũnaĩ Murang'a, tũnaĩ Kiambu, tũnaĩ Kimana, twĩ Malindi, tũnaĩ Mombasa, nĩmũnonie. Yu kwoou nũndũ wa maũndũ ala mekw'o, Kalonzo wĩtĩkĩlw'e nĩ nthĩ yonthe ya Kenya. Na kĩĩ kyeyo kya Gachagua na Wamalwa na party leader, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ve andũ angĩ mokĩte, twĩseũvya a very strong and big coalition. Coalition nene mũno. Ĩla ĩkũseũvya silikalĩ ĩla yũkĩte. Na nake ona, yu Matiang'i bado nĩmokĩte. Na kuna watu wengi sana mokĩte in this coalition ĩla ĩkwenda kũseũvya. Wĩsa ĩthĩa ĩsu ĩseũvya kĩla vandũ vonthe. Wĩsa ĩthĩa andũ ma mũlĩma, na mũlĩma wonthe wĩtĩkĩlile Kalonzo wa Musyoka. Mũlĩma. Wakũna Kalonzo wa Musyoka. Nĩ kenda wĩsa ĩthĩa ĩtwaseũvya silikalĩ tũtonya kwĩthukĩĩsya kyaũ mwene nthĩ. Nĩkyo w'o ndikwĩa, ĩla watha andũ syĩndũ, ĩla watha andũ syĩndũ, wathanaa syĩndũ ila wĩsĩ ũkeka. Ĩla naĩ katika budget, nĩmekĩasya maũndũ ala nathĩte mwene nthĩ wa Ngumo nĩneka ata, nĩneeka. Nake Ruto, ĩla watw'ĩkie mũsumbĩ, asĩtye akamba ũsisya kyaũ maũndũ ma mũndũ wa kũya nthĩ vyũ. Lakini syĩndũ isu ndaĩka ata? Yu akaikwĩtavya ũ mwene nthĩ ata? Akaitavya mwene nthĩ wa Kenya ata? Nĩwona? Yu kũu no nginya yu ũ make sure kana waanĩsya syĩndũ ila ingĩ. Na nũndũ syĩndũ ila wathĩte andũ ndaaĩka. Kalonzo ndekwĩka syĩndũ isu asakũa. Nĩ kana mathi masyoke kyaũ, masyoke nthĩ. Ala mevu onthe, mũndũ ũla more qualified no Kalonzo wa Musyoka. Vai mũndũ ũngĩ. Ĩngĩ ũngĩ umawa. Na novu ũtonya produce leadership nzeo ya ũsumbĩ. Na no ũtonya kũnwa kula everywhere nthĩ yonthe ya Kenya. Nĩtũthi matetheesya andũ maitũ mose ivandĩ na mose kula kwa wingi. Ũndũ ene ithyĩ tũvikye kula almost milioni 3 kana 4, nũndũ no tũvikye. Nũndũ Akamba ala mevo mate na kula na ingĩ. Yes. Kũu tũkavikya milioni 4 sya kula wĩsa ĩthĩa ĩ Ũkamba twĩ na milioni 4, na nũndũ vai Mũkamba ũkakũna vandũ vangĩ. Vai Mũkamba ũkakũna kula vandũ vangĩ. Ndũkese ũng'oe mũndũ. Kalonzo ambĩte posta vaya ya for president. Tĩkũnaa mana ate postanĩ. No kaisi ya Ũkamba, tĩkũnĩaa Raila kula mbingĩ mbee wa Nyanza. Ene nthĩ na ekali ma kaunti ya Tharaka Nithi, na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Tharaka Nithi nĩngũnengeleelya twasyoka, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ na tũyũka ĩngĩ. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩni, mũndũ mũtesi akwa. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ tĩisyaanĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatya Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatya Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ĩyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025, kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Twasyokethya eka ĩla ngũnengeleelye ĩla ngewa ene nthĩ na ekali ma kaunti ya Tharaka Nithi ala meyandĩkĩthĩtye na kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA yu meĩthĩwa maikwata ũiiti ũte na ndĩvi masivitalĩnĩ manini ma kaunti ĩsu. Ũũ ũmbũlwa nĩ ngavana wa kaunti ĩsu, ũla ĩngĩ nĩwe ũngamĩĩte maũndũ ma ũiiti nzamanĩ ya mangavana, Mũthomi Njuki, aiweta kana kĩla ũmwe nĩwaĩlĩte kũkwata ũiiti vate kũĩva silingi o na ũmwe nũndũ wa kwĩthĩwa nĩmetĩkĩlĩte kũlika ungu wa SHA, vala o namo ala mekũitwa kana mekũitwa mayĩnũka masivitalĩnĩ ma level 3 matakaĩvaa kĩndũ. Kisha kwa SHA, tangu hii mfumo ya SHA ianze, watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 123,486. Na kulingana na idadi yetu ya wale watu ambaye wako kwa records wakaaji wa Tharaka Nithi, 463,000, hiyo ni 27%. Katika Tharaka Nithi kuna mfumo watu kwamba waelewi hii SHA inafanya namna gani, na nimetoa maagizo tatu leo. Agizo ya kwanza ni kwamba mtu yoyote ambaye amejiandikisha SHA katika hospitali zetu za dispensary ambaye inaitwa level 2 na hospitali zetu za all center, isipokuwa kama unakuwa admitted, kama umejiandikisha peke yake hata bila kulipa, hiyo unapata huduma ya bure, free of charge, katika hizo dispensary. Kama umejiandikisha ni bure. Na ni vizuri niseme hapa, kama hujaandikisha SHA katika Tharaka Nithi County na ukienda pale kwa hospitali ukitaka kuandikisha, tafadhali hutahudumiwa, kwa sababu wewe ambao hutaki kujulikana, wewe ni nani? Kwa hivyo jiandikishe ndio upate huduma ya nini? Ya bure. Dispensary na health center. Kama gavana wa Tharaka Nithi, kama umejiandikisha SHA na ukalipa ile system imebuka ulipe, hakuna pesa ingine utalipa katika hospitali ya Marimanti, hospitali ya Kibunga, hospitali ya Chuka na hospitali ya Magutuni. Utakuwa treated free of charge. Bora umefanya nini? Hata kama ulienda jana ukalipishwa ingine ukaambiwa ni extra, saa hii hakuna extra. Kama unapigwa picha, unafanyiwa dialysis, kitu yote unafanyiwa, bora umelipa ile pesa system imekwambia ulipe, utapata treatment ya nini? Ya bure. Hiyo ni muhimu sana, ndio watu wasije kupotea wakisema wanalipishwa. Kĩnene Moses Wetangula ĩvindanĩ ya kũũya kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ seneta wa Baringo William Cheptumo easya kana nthĩ ya Kenya yaisye mũtongoi ũnetũmĩte mũno na ũnatethisye mũno nthĩnĩ wa ũseũvyo wa mĩao vaa Kenya. Mudavadi easya kana kĩkw'ũ kya Cheptumo nĩ wasyo mũnene kwa mbunge mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũyumbe wa Malava Malulu Injendi kũtiwa nĩ thayũ. This week has been a disaster for Parliament, with a dark cloud hanging over us following a departure in quick succession of two members of Parliament, the member for Malava and the senator for Baringo. As Parliament, we have serious empathy with the families of our colleagues. The Honorable Cheptumo served in the National Assembly for three terms, distinguishing himself as a legislator who paid sufficient attention to detail. He chaired the committees of delegated legislation, he chaired JLAC, and as a lawyer, he had a lot of time to read on behalf of others and advise them on how to add value to legislative proposals. I also recall we served in the government of Mzee Mwai Kibaki when I was foreign minister. The Honorable Cheptumo was the assistant minister for Justice and Legal Affairs, a ministry that was then headed by the late Mutula Kilonzo. And during the rundown to the Constitution 2010, we worked very closely as the lawyers in the House to guide the country in the process of constitutional making, and the Honorable Cheptumo gave very valuable contributions to this. As Parliament and as the people of Kenya, we say pole to the family. We will miss him. but God has taken him at the hour of his desire. We hope that he'll rest in peace. And on the 1st of next month, we are all trooping to Baringo to attend the send-off of Honorable Cheptumo in his birth village, and Parliament will be there in full force. Na ĩndĩ ũsu nĩ Moses Wetangula, spika wa mbunge nene ti Mudavadi. Tũsonga na mbee, ngwatanĩo ya kĩũtandĩthya ya Chamber of Commerce ũvonge wa Mombasa nĩyeekĩa mwĩw'ano na ngwatanĩo ya kĩsilikalĩ ya Western Veil Foundation nĩ kana, kana ngwatanĩo ĩte ya kĩsilikalĩ nĩ kana kũkwata mbau maũndũ ma ũtandĩthya kwĩsĩla kũthũkũma kwa vamwe. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ ka kwambĩĩsya walany'o ũla ũkwĩtwa Umoja Investment Collective wĩna kĩeleelo kya atandĩthya kũete ilovia vamwe nĩ kana kũkĩlya atandĩthya ala angĩ. Mũtongoi wa ikundi yĩĩ ya West Veil vaa Kenya, Joshua Murima, nĩwaweta kana kĩsio kya Mombasa kĩthĩĩtwe kĩteũthĩnĩkĩwa nesa o na kũtw'ĩka nĩ kĩtuĩ kĩnene kya ũkwati vaa Kenya. Obviously, we are signing an MOU with Westerwelle Foundation and their Westerwelle Startup House based in Mombasa, together with the business community that is being led by the Kenya National Chamber of Commerce and Industry, Mombasa chapter. Mombasa has been known as a business hub, but we want to take it a notch higher and show that we are also a center of excellence in terms of entrepreneurial activity and the startup ecosystem. So we want to pledge our support as the business community in attracting more angel investors locally so that we don't over-rely on outside funding, but we also get to mobilize resources here locally. Definitely, when you look at it internationally, people are holding on to their funds, and that is why we are very keen in promoting our own funding of investments locally, so that when there are any international issues that are happening, they do not affect what is happening locally in as much, so that we don't see the shock locally. Otherwise, if we are depending on, you know, outside funding, then whatever happens globally, be it, you know, the issues of COVID and other aspects that affect international issues, then we are actually protected from such shocks. We're here to mark the launch of the Umoja Investment Collective, based in Mombasa. And the Umoja Mombasa Investment Collective is essentially a network and a community of seasoned business leaders and entrepreneurs who are keen to mobilize local capital to support other entrepreneurs raise capital for their growth. Mombasa has actually been home to a very strong economic community. Most of us know it as the home of tourism, the home of shipping, and the door to the East African community. There is a very strong community of business leaders, individuals who have started and scaled their businesses across the region. And essentially, what we're doing is inspire these leaders to either invest or support startups that are starting out of Mombasa and as well as the entire country of Kenya.